Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Koran, "Wallahu la yuhibbul fasad." Allah pa kontan koripsion. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan dezord lor later. "Inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan bann ki fer lakoripsion. "Wallahu la yuhibbul mufsidin." Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan kan ena koripsion. Ena boukou, boukou bann verse ki pe koz lor koripsion dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala kifer finn koz lor la, parski sa se labaz destriksion, labaz destriksion enn pep, oubien labaz de lemerzans enn pep. Koripsion oubien lazistis, ladrwatir. Kan ena lakoripsion, ena destriksion. Kan ena ladrwatir, Allah subhanahu wa ta'ala donn sikse dan dunya e dan axirat. Se pou sa ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan enn form de koripsion ki ti koumans ena alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fi sha'nil Makhzoumiyyati allati saraqat. Kan enn gran fami so tifi dan Makka, enn gran fami de grande réputation, ti al kokin. Alor, kan sa tifi la finn kokin, bann fami la finn reyni. Parey kouma dan ninport ki lepok, kan bann gran fami ki zot pwisan finansierman, zot pwisan dan lotorite, ariv enn derapaz dan lafami, zot reyni pou sey repar sa, pou sey kouver zot repitasion. Alor la, zot finn asize dan zot shoura pou gete kouma pou sap sa tifi la, parski dan Lislam ki'nn dir kan dimoun kokin. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Souratul Maida, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, jazaan bima kasaba nakalan min Allah." Bann voler, bann volez, koup zot pwagne kouma enn pinision de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala e enn rekonpans ki zot finn gagne. Vedir pou zot kokin ki zot finn kokin. Alor donk, dapre lalwa sharia, bizin koup lame. Pena distinksion dan Lislam ant kelkin ki for, kelkin ki feb, li ris, li pov, li kouler blan, li kouler nwar, nou tou egal devan lazistis divinn. Lazistis divinn, li aplik pou tou dimoun. A tel pwin ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann zistis si li finn fer erer devan, avek kikenn, ki bann la finn reklam li, li pa anvi al kot Allah subhanahu wa ta'ala avek enn inzistis. A tel pwin ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti mitikile, ti vizilan, ki li dir Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, parfwa mo dan koler, mo kapav koz enn koze ki pa bon kont mo bann sahaba. Ya Rab, ninport kan mo dan koler ki mo pe koz enn koze, ninport ki mo dir, fer sa vinn enn benediksion pou mo bann sahaba." A tel pwin ki li vizilan, tansion li fer bann abi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa bann dimoun de Makka, zot finn anvi interkal dan lalwa Allah, esey trouv enn solision pou ki blok sa lalwa divinn. Pa les sa madam la so lame al koupe. Alor, zot finn rod enn dimoun. Alor, zot finn dir, "Wa man yajtari alayhi illa Usama ibn Zayd, radiyallahu anhu." Le fils adoptif, oparavan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti adopte li, Usama. Lerla, lalwa inn kase, nou pa gagn drwa adopte. Bann la dir, be, limem lapersonn la pli apropriye pou al koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donn sa madam la enn sans. Alor, bann la finn deleg Zaid, Usama, Usama inn ale, e finn al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e linn dir, "Ya Rasoulallah, donn li enn sans. Donn li enn sans." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn get li, inn dir li, "Atashfa'u fi haddin min hududillah?" To sey interkal dan enn de bann pinision divinn? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sitan li finn trouv sa alarman, parski labaz de la destriksion enn sosiete, se koripsion. Li finn vinn dan masjid, li mont lor minbar, li fer enn khoutba. Alor, li reyni tou bann dimoun, li dir, "Innama ahlaka man kana qablakum." Bann ki avan zot, bann pep oparavan zot finn gagn destriksion. Ki rezon ki bann pep finn gagn destriksion? Ena boukou bann rezon. Me enn de bann rezon, se fasad, koripsion ki finn ena dan enn sosiete. E enn de bann form de koripsion, se labsans de lazistis, politik de pwa e de mezir. Kan li mo kamarad, mo azir koumsa li, kan li mo lennmi, mo azir koumsa li. Kan li mo fami, mo ena enn kalite lalwa ki mo aplike, kan li mo lennmi, mo ena enn lot kalite lalwa. Sa se enn form de koripsion. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه." Kan bann dimoun ki ti ena valer dan lasosiete, bann gran fami, kan parmi zot ti pe kokin, bann ziz, bann oulama, ki zot ti pe fer? Zot ti pe fer lese-ale, fer lizaz. Fer koumsi pa'nn trouve. Oubien fos lalwa, les li ale. Sa ki nou trouve, se enn kiksoz ki komin dan nou sosiete, ki li swa a Moris oubien partou. Ou trouv ke alim la, da'i la, oubien ninport kisannla o pouvwar, ou trouv li ena parfwa sertenn fleksibilite avek enn tel ki fer, parski so kamarad sa, parski so sati sa, parski li dan so group sa, parski li ena lavantaz ar li sa, parski li ti pey tel zafer pou mwa sa. Savedir, tou sa donan-donan la, li fer mwa azir dan sa fason, les li ale. وإذا سرق فيهم الضعيف. Me kan kelkenn ki feb e pov, parski li pov, li pa fer mwa, li pa profit mwa li. Zame li donn mwa kado li. Zame mo ena kiksoz a gagne ar li. Savedir mo pa trouv mwa ena okenn kiksoz a perd si mo kwins li oubien mo aplik lalwa la lor li. أقاموا عليه الحد. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bann ti dimoun, bann alim e bann ziz aplik lalwa Allah lor bann ti dimoun. Me gran dimoun, les zot. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou trouve ki'nn dir, destriksion a vini kan ena koripsion. E sa, se enn de bann form de koripsion. Ena plizier form de koripsion. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn lexanp, parski lexanp vinn depi lao. Lexanp de lazistis, de ladrwatir, li bizin vinn depi lao. Lerla ti dimoun pran lexanp. Kan bann lao, kan enn minis, kan enn prezidan, kan enn lerwa, kan enn prins, kan enn alim, kan enn ziz, li, li drwat, alor bann anba pou swiv. Me si lao la mem koronpi, lepep la osi pou koronpi. Se pou sa ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li donn lexanp, وأيم الله, li dir, mo fer serman lor nom Allah, لو أن فاطمة بنت محمد سرقت, si Fatima, la fille de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti pou kokin, لقطعت يدها, mo ti pou sot so pogne. Savedir ke pena relasion, pena privilez, ou kapav zanfan profet, lalwa Allah li aplik pou tou dan mem fason. Sa se Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala finn konbat, vedir finn denons lakoripsion, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn denons lakoripsion e li finn donn lexanp. Konbien lexanp ena dan atitid Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan lakoripsion? Donk, frer an Islam, li tre inportan, nou mizilman, ki nou fer atansion, ki nou pa tom dan lakoripsion. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, dan so liv, li dir, enn de so bann liv, li dir, dan enn de bann liv, enn gran liv de Ibn Taymiyyah, Iqtida Sirat al-Mustaqim, li dir ke Allah subhanahu wa ta'ala, li detrir enn pei. Nou'nn deza site sa kiksoz la, ki inportan, enn rapel. Enn pei kapav, li pe pronn tawhid. Enn pei ki kapav, li pe inpoz salat. Me selman, si li ena koripsion parmi so pep, si li pronn lakoripsion parmi so pep, si li ankouraz lakoripsion, oubien li fer enn sourdorey vizavi lakoripsion, oubien li fer sanse li pa pe trouv lakoripsion ki pe deroule parmi so pep, Allah detrir sa pep. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa mem dir. Me Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, li dir enn pei kafir, ki ena ladorasion idol, ki pe denons linisite d'Allah, ki pa pratik Lislam, ki halal haram pou zot, haram halal pou zot, me selman ena zistis, ena lord sosial, Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv sa pei la. A tel pwin ke Allah subhanahu wa ta'ala, li ankoler konsernan lakoripsion. Donk, frer e ser an Islam, C'est quoi la corruption? Kan enn dimoun, li tir, li sanz lalwa Allah, li sorti an deor de la droiture, de la justice. Allah subhanahu wa ta'ala kontan lazistis. Allah subhanahu wa ta'ala kontan kiksoz drwat. Allah subhanahu wa ta'ala kontan ki tou kiksoz nou fer li avek sinserite pou fer Allah plezir e lwin de tou bann pasion e de tou bann linzistis. Plizier form linzistis ena. Plizier form linzistis ena. Nou tou, kelkepar, frer an Islam, ena linzistis, ena koripsion dan nou. A tit individiel, dan nou lakaz, ena koripsion. Ant nou madam, nou bann zanfan, ena koripsion. Konbien dan lakaz, o detriman zanfan, nou fer inzistis ant zanfan. Nou fer inzistis avek nou madam, nou fer inzistis avek nou fami, avek nou paran. Konsernan larzan, konsernan boukou kiksoz, dan lakaz nou fer linzistis. Me sa bann form linzistis la, nou pa trouv li, so lefe li pa osi katastrofik. Wi, li detrir enn selil familial, kan ena abi, kan ena fasad dan lakaz. Me pli danzere, kan kelkenn ki ena lotorite, li fer linzistis, li fer fasad. Kelkenn ki ena lotorite, enn prezidan, enn premie minis, enn lerwa, enn dirizan, enn dirizan masjid, enn alim, bann ki ena lotorite, kan zot fer linzistis, zot fer koripsion, sa, li detrir enn sosiete. Li detrir sosiete la. Se pou sa ke larenn de Saba, Balqis, li dir, "إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها." Bann lerwa, kan zot rant dan enn lavil, kan zot fer lakonket dan enn lavil, enn pei, أفسدوها, zot fer koripsion dan sa landrwa. وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Zot pran, vedir bann gran, bann dimoun nob, zot detrir li e zot pran bann pouritir, zot met lao. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan kan ena koripsion. Alor donk, nou bizin fer atansion. Sirtou bann form de koripsion ki dimoun pe trouv li normal, bribe. Bribe, se enn gran form de koripsion ki nou gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala. لعن الله الراشي والمرتشي. Allah li modi bann ki donn bribe e bann ki pran bribe. Bribe vedir ki, ki vedir bribe? Kan ou donn enn larzan pou gagn privilez ki ou pa merite o detriman ou frer. Sa se bribe. Fer atansion, ena kiksoz pa bribe. Bribe ki vedir, kan ou pe donn enn larzan, ou pe donn enn servis, ou pe donn enn privilez, an retour, ou pe kokin drwa lezot, ou pe abiz lor lezot, ou pe penaliz lezot. Sa se enn bribe ki amenn malediksion Allah lor ou. Fer atansion, bribe. Parey koumsa mem, frer an Islam, kan nou fer sa, vedir nou pa fer zistis dan nou aksion. Konbien dimoun nou trouv koumsa? Konbien alim dan lemond koumsa? Kan dan so lavantaz, kan premie minis la dir li dir sa halal, li dir sa halal. Kan premie minis la oubien prins la oubien lerwa la dir fer sa haram, li fer sa haram. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم." Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ke ena bann dirizan, bann alim ki zot falsifie lalwa Allah, zot gard silans kan ena fasad, oubien zot fos lalwa Allah, oubien zot divert latansion dimoun, sa se enn form de koripsion. E Allah subhanahu wa ta'ala finn konsider sa kom lidolatri. Kan enn alim, kan dimoun swiv enn alim ki pe fer halal vinn haram, haram vinn halal, pou sem lakoripsion lor later, sa pep la koumsi li pe ador sa alim andeor Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn lot form de koripsion. Enn lot form de koripsion, kan ou gard silans, kan pa gagn drwa gard silans. Silans enn alim, se enn krim. Silans kelkenn dan lotorite vizavi enn lemal, se enn krim. Parski kan enn dimoun li gard silans dan enn pozision, alor parfwa arive halal vinn haram, haram vinn halal. Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullahu ta'ala. Lemond islamik finn diviz an trwa kategori. Bann oulama dan so lepok finn diviz an trwa kategori. Enn kategori finn tom dan lakoripsion. Enn kategori, zot finn per zot lavi, zot res trankil. Enn gran poursantaz inn tom dan koripsion. Enn poursantaz finn dir non, zot prefer sov zot lavi. E enn dimoun reprezant trwaziem kategori, se Imam Ahmad bin Hanbal. Dan so lepok, lanpir islamik, enn sel dimoun reprezant enn group. Alor, ki li pe fer? Li pa le res trankil. Li pa le res gard silans konsernan koripsion dan din. So bann zelev dir li, Imam Ahmad, get kouma ou pe gagn bate. Get kouma ou pe gagn persekision. Kout fwet ziska li tom san konesans. So lekor pe gagn trou. Sitan inn gagn bate lor so lekor. Sitan sa inn fer mark inn vinn trou. Li dir li konte ariv 25, li tom san konesans. Imam, kifer to pe les twa tortire koumsa? Allah subhanahu wa ta'ala Ghafour Rahim, Allah pa'nn met fardo lor nou. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Allah inn dir dan Koran, ou pe gagn persekision pou sov ou lavi, be ki ou pou fer? Enn fwa ou leker sinser, Imam Ahmad bin Hanbal ki li dir, إذا سكت أنا وسكت أنت فمتى يعرف الحق من الباطل؟ Si mwa mo gard silans e to gard silans, ebe, kan dimoun pou kapav diferansie ant lebien e lemal? Mo pa kapav gard silans. Silans, enn dimoun ki ena konesans, kan ena koripsion, se enn krim vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, nou mizilman, nou bizin fer atansion. Nou bizin fer boukou atansion konsernan linzistis, konsernan fasad. E enn de bann koz fasad prinsipal, se, kouma dir, lanvi de pouvwar. Lanvi res o pouvwar. Sa, se samem labaz maladi fasad. Le pouvwar. Res o pouvwar. Gagn pouvwar. Ras pouvwar. Savedir kan pouvwar rant dan leker, alor, إن الحكم لله. Pouvwar pou Allah sa. Me kan insan li rod rivaliz avek Allah, li rod gagn pouvwar a tou pri. Li rod gagn pouvwar a tou pri, li vinn lasours de tou koripsion. Si ou trouv Abdullah bin Ubay bin Saloul, sef munafik, kouma li finn vinn sef munafik? Se lanvi de pouvwar. Parski kan Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn emigre ver Madina, Abdullah bin Ubay bin Saloul, ki li ti ete? Li ti pou vinn enn lerwa de bann Arab dan Madina. Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn ras sa li a zis tit, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li vre lerwa lor later. Bann mushrikin dan Makka, Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah bin Ubay bin Khalaf, tou sa bann la ki fer, inn konfront Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski le pouvwar finn pe esape dan zot lame, zot pe perdi pouvwar, zot pa le ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn exerse dan Makka, ki lepep aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski zot pou perdi pouvwar. Kan enn dimoun li aswafe pouvwar, li anvi res dan so pos, mem so lipie inn fini rant dan kabar, li anvi res dan so pos, li pou mor lamem. Li inn vinn fou, li inn vinn paralize, me li swaf sa pouvwar, li pou res lamem. Sa se enn lakanser de lakoripsion sa. Kan enn dimoun li rod pouvwar, قل اللهم مالك الملك. Frer an Islam, pouvwar pou Allah sa. Larwayote pou Allah. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Allah donn pouvwar, li ras pouvwar. Kan to santi twa, to pa alaoter, pa rod pouvwar. Napa galoup deryer pouvwar. Parski Allah li swazir pou done. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn reprimann bann sahaba ki finn rod direksion. إنكما لا تطيقان. Hadis Abu Daoud, zot de, zot pena kapasite pou lead enn larme, kifer zot vinn demann mwa leadership? Li pa a laporte de tou dimoun. Kan ou trouv ou nepli kapav tini ladireksion, ou bizin step down. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, من سئل الإمارة وكل إليه. Selwi ki swaf pouvwar, li rod fer zefor pou li gagn pouvwar a tou pri e ninport ki sime, Allah kit li. Allah pa siport li. ومن أعطي الإمارة أعين عليه. Selwi ki Allah finn donn li lotorite, Allah pou fer dimoun vinn ed li. Lasours de bann koripsion, se pouvwar, nimero 1. Lasours de bann koripsion, se sa dezir pou toultan ena larzan. Ou viv zis pou larzan. Mo bizin gagn larzan a tou pri. Mo bizin enn aparey kouma entel. Mo pa ase kan mo'nn gagne, mo rod ankor. Kan larzan rant dan leker, kan larzan rant dan leker, li vinn enn koripsion lor later. A tou pri pou rod larzan. Halal, haram, par linzistis, kokin, abize, dan ninport ki fason, enn dimoun, li pou fer koripsion lor later, kan larzan inn vinn so idol. Kan larzan inn vinn so idol, kan li ador larzan, kan li kontan, tou dimoun kontan larzan, me ena enn limit. Fodre pa lamour pou larzan fer nou kas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fodre pa lepouvwar fer nou fer koripsion lor later. Fodre pa larzan fer nou fer koripsion lor later. Donk Allah subhanahu wa ta'ala finn konbat sa ki apel koripsion, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre, vedir ke boukou bann dimoun, pou enn lepok kot zot pou paret inkoni. Touba lil ghuraba, bonn nouvel a bann dimoun ki paret etranz. Dimoun trouv li etranz. Kifer li etranz? Li pe konbat koripsion. Li pa pe dakor avek linzistis. Li pa pe dakor avek abi de pouvwar. Li pa pe dakor avek tel kiksoz konsernan larzan. Dimoun dir li, li fou sa, li dezorder sa, hein? Zordi tou dimoun ki vinn lev lavwa enn dezorder. Kan ou lev lavwa enn dezorder, fodre enn mizilman, enn lot kalite version sa ena de lislam. Ou bizin mouton, ou bizin res trankil. Mem dimoun pe pran ou madam, ale res trankil, fer sabar. Dimoun kokin to kaz, fer sabar. To trouv lalwa la pe kase, fer sabar, res trankil. Parski tansion to perdi to travay, tansion to perdi larzan, tansion to perdi pouvwar, tansion to perdi sa. Dimoun inn vinn koumsa zordi. Me enn vre krwayan, li napa gard silans kan ena koripsion, li bizin pran pozision pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an islam, nou mizilman, nou bizin get nou lavi, Ramadan pe rantre, diminie koripsion dan nou lavi. Napa les pouvwar avegle nou. Napa les pouvwar fer nou kas lalwa Allah. Napa les larzan detourn nou di drwa semin. Napa les loner tir nou depi nou lobzektif pou fer Allah plezir. Viv pou Allah, Allah pou donn nou. Allah subhanahu wa ta'ala, si li anvi donn nou, li pou donn nou. Si Allah anvi donn nou loner, li pou donn nou. Si Allah anvi donn nou larzan, li pou donn nou. Si Allah anvi donn nou pouvwar, li pou donn nou. Me pa ninport kel pri, pa par kas lalwa Allah, pa par trair Allah, pa par trair Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ena enn zour kot nou pou al rann kont kot Allah. Si zordi mo pe fer angi sou ros, mo pe amenn rol kamaleon, pa pe resi detekte mwa. Mo enn koripter lor later, me selman pa pe resi gagn mwa. Allah konn twa selman li. Allah konn ki ena dan mo leker, Allah konn ki ena dan to leker. Si pa pe gagn twa, sitan to rize, kan kouler ble to'nn vinn ver, pa resi detekte twa, to fini vinn rouz. Abe, ena enn zour kot Allah pe dir, "Yawma tubla sarair", le zour kot tou sekre pou vinn o piblik, sa zour la kisannla to pou anbete? To pou kapav anbet Allah? To pa pou kapav anbet Allah. Ki sa, twa to enn lerwa, twa to enn minis, twa to enn gran alim, twa to ninport kisannla dirizan, demin nou randevou kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ena boukou dimoun, wi, li'nn sape lor dounia, pa'nn remark li. Li'nn sape, li'nn sap dan file. Tou dimoun ti krwar dimoun pie. Tou dimoun ti krwar moujahid. Tou dimoun ti krwar wali Allah. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. Sa zour kot bann krwayan zot limier pou paret, zour Qiyama pe ale, parmi sa bann la, bann ki'nn resi sap dan file lor dounia, tou dimoun ti krwar bann parezgar, bann sanpion. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا. Be nou ar zot, be kifer, kot nou limier, kot nou nour? Atann, atann. Donn nou enn tigit nour avek zot. قيل ارجعوا وراءكم. Ale aster. Allah subhanahu wa ta'ala fer enn trik avek zot. يخادعون الله وهو خادعهم. Allah subhanahu wa ta'ala fer trik, zot ti fer trik lor later. Zot resi ek zot trik kamoufle zot vre lintansion, zot vre agenda, zot vre rol. Zour Qiyama, kouma zot sort dan zot kabar, zot gagn sok, zot finn fini vinn dekouver. يوم تبلى السرائر. Le zour kot bann sekre pou vinn piblik. Alor nou bizin, frer an islam, sey kontign amelior nou, pa fer linzistis, napa fer koripsion lor later, napa fer linzistis avek ou bann zanfan, Napa fer linzistis avek ou madam, napa fer linzistis vizavi ou misie, ou bann fami, ou bann vwazin, napa servi ou lafors pou fer koripsion, napa servi larzan pou fer koripsion, napa servi lintelizans pou fer koripsion, napa servi ou pouvwar pou fer koripsion. Per Allah odesi tou, ena Al-Qahhar. Si ou larzan pe anbet ou, ou pe trouv sa ena enn miskin, odesi ou ena Allah. Si ou santi ou pouvwar, oubien ou vie taper, oubien ou ena gro lebra, oubien ou ena kontak dan gouvernman, pe fer ou krwar ki ou kapav abiz lor entel, odesi ou ena Al-Wahidul Qahhar, odesi ou ena linik ki tou-pwisan, irezistib, ki li, an enn klindey, li detrir twa, parey kouma li pou detrir, komie inn detrir bann tiran ki ti panse zot invilnerab, Allah inn imilie zot dan destriksion. Nou bizin per ki nou res lwin avek linzistis. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, ena enn danze a lorizon ki nou bizin fer atansion. Nou bizin fer boukou atansion. Ena enn kiksoz ki apel amanet. Amanet, kan Allah finn donn twa sa dan to lame, pa pou twa sa, pa pou to papa sa. Enn masjid, se enn amanet. Enn lekol, se enn amanet. Enn liniversite, se enn amanet. Enn pei, se enn amanet. Enn biznes, se enn amanet. Allah subhanahu wa ta'ala kit amanet dan nou lame, e avek, vedir ki konfians lor le krwayan ki to bizin obeir Allah, res dan ladrwatir, napa al rat target, to al krwar ki masjid la pou mwa sa. Kifer pou twa sa? Mem to kas sa, eski li vinn pou twa? Sa kas la pou Allah sa. Ena dir, non, mo masjid sa, mwa ki'nn ranze. To kapav inn ranze, li res pou Allah sa. Parski tou ki ena lor later, sa dernie lapousier la pou Allah sa, pa pou twa sa. To mem to lekor pou Allah. Nou bizin sanz sa mantalite pou mwa sa. Oubien kan inn elir twa kom prezidan, kom imam, oubien kom sef, oubien kom amir, fodre pa to al bliye ki tousala zis amanet d'Allah sa. Nou bizin konn viv, konn zere par rapor a Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, napa al krwar pou mwa, lerla mo fer saki mo anvi. Fer atansion. Ena dimoun krwar, be non, be sa, gagn drwa abize sa, gagn drwa kokin sa. La ena enn tandans kokin masjid. Tandans kokin masjid. Pe revini ankor. Kokin masjid. Pou Allah, sa vedir gagn drwa kokin. Koran gagn drwa kokin. Boukou bann jahil oubien boukou bann ki ena konesans, ki swa pe kasiet oubien zot mem bann gran jahil. Pe donn fatwa Koran, sa gagn drwa kokin dan masjid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "تقطع اليد في ربع دينار فصاعدا." Hadis Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, lame bizin koupe rubu dinar, enn kar dinar. Enn dinar, se kwa? Enn dinar, li vo 4.25 gram lor. 4.25 gram lor, enn dinar. Enn dinar, bann Romin ki ti servi dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "تقطع اليد في ربع دينار." Lame pou sote par enn kar enn dinar. Enn kar enn dinar, li fer enn pwin kiksoz gram. Lavaler 1 gram lor, li apepre 2000 roupi a monte. Si enn dimoun li kokin ninport ki zafer, apart manze, bwar, ninport ki obze ki valer 2000 a monte, ki egal a rubu dinar, bizin koup so pwagne, mem enn Koran. Enn Koran, si ena enn kouvertir plake or lor la, oubien so valer lao 2000 roupi, ou kokin, ou lame sote dan sharia. Aster imazinn kokin masjid. Kouma dimoun pe kokin masjid zordi? Nou pa kapav res trankil. De masjid, trwa masjid fini kokin koumsa, nou pe res trankil. Nou, Ahlut Tawhid, pe res trankil. Bann dimoun ki pe deklar, kouma dir, sahaba pe vini pe kokin nou masjid, nou res trankil. Kouma pe kokin masjid? Parski inn dekouver ki ena dimoun fasil aste zot ek larzan. Enn ti kas, enn ti kas pou ou. Enn ti kado pou ou sa. Apre enn ti briani pou ou. Enn tigit pistas. Enn tigit sa, enn tigit lizaz. Fini aste nou parski sitan nou vinn fasil. De masjid inn perdi koumsa. Al krwar ki pa mouton, pa mouton, lelou avek kouvertir mouton, non, serpan avek kouvertir lelou, avek kouvertir mouton. Serpan. Bann serpan met kouvertir mouton, vinn dan masjid, vinn anbet bann prezidan. Vinn anbet bann prezidan, koste donn bann privilez. Prezidan kontan, pe gagn kas. Prezidan kontan, pe gagn faver, pe gagn manze, prezidan pa kontan. Dousma, dousma, be met mwa dan komite. Met mwa dan komite, met mo kamarad. Apre ou gagn kout sok prezidan la, enn premie dimoun ki pou dan panie pou zet li deor. Komie masjid inn ariv sa la? Deziem masjid inn ariv sa dan Moufaridin. Deziem masjid inn ariv sa dan Moufaridin. Alor nou, nou bizin vizilan, frer an Islam. Vizilan ki nou bann masjid pa gagn sa bann kalite sirpriz ki dimoun vini vinn koronp nou bann manm komite, nou bann prezidan, parski nou res insan, tansion ki sa bann dimoun la vinn koronp nou masjid e kokin nou masjid. Pou ki zafer? Kokin masjid, masjid pou Allah sa. Masjid bizin lib, pa pou personn sa masjid la, pou Allah. Tou dimoun ena ledrwa, me selman bann ki vinn fer koripsion bizin res lwin. Pa vinn fer koripsion dan masjid. Alor donk, ena enn latak lor masjid Baytoun Nour, trwaziem latak pou masjid Baytoun Nour, bizin fer atansion, frer an Islam, zot fer zot regar lor masjid Baytoun Nour. Alor donk, nou bizin tre vizilan, napena pitie. Pa vinn dir, "Bay la ena labarb." Li gagn trenn sa, enn dimoun ki dir dan sakrat, kan ou get so figir. Non, mo redir ou serpan, ena enn lapo mouton lor zot, bann serpan venin, bann, pa boa ankor sa. Pa bann kobra osi sa. Ou kone dan Lafrik di Sid, ena bann serpan Black Mamba, sa ena Black Mamba mem sa ena. Bann kouma pik ou, pa pou gagn tan ouver ou lizie, ou mor anplas. Savedir nou bizin vizilan. Ena enn latak lor masjid Baytoun Nour, lizie pe brake lor masjid Baytoun Nour, nou bizin fer atansion ki sa bann serpan la napa vinn koronp imam, ou bizin vey lor mwa. Ki dime dimoun pa koronp mwa, parski ki garanti mo ena pou momem? Mwa, mo pou vey lor ou. Sakenn vey lor ou. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Nou bizin aplik Souratul Asr. Bizin vizilan avek imam, konsey imam, si ou trouv mwa pe perdi mo semin, konsey mwa. Si mo trouv ou pe perdi ou semin, mo konsey ou. Si ou trouv manm komite pe perdi, nou bizin konseye, konsey enn a lot, pou ki demin, sa masjid la, li pa vinn enn prizon. Li pa vinn enn prizon pou selman enn kategori dimoun ki gagn drwa rant ladan, leres vedir out. Pa gagn drwa ni fer zikrullah, ni pans Allah, ni propaz din. Nou bizin fer atansion, frer an Islam. Seli ki finn gagn lemesaz, sa ki finn konpran. الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.